Psalm number 33, chang 12. A Pathen u Pakai hikha nam mite chu anunom ahiuvin, Pakaiyin agou lo dia alhendoh mite chu anom uve. Tuna hi na ngailut tau, kei khat cha na chau, alang khat na nu lam hiu jong le chu, kan pu khat. Tuna hi na ngailut tau na chanu, Songsi kilhahna a, nu lam a, nu Kelso, ka kipah pen. Tuna hi nu lam hina a, Songsi a dinga nu lam, Thangbosi. Tuna hi, an ko na so pam le chu, kideisah. Tia hi, mi tamtah le hi chun, hiche an ko hi, nidang in, nu lam, nu lam akiti le, numei ho le se na vai lou. Hiche chu hilou e. Insung mi nei. Kigen chanu cheh nei. Na. Tia chu tuna hi no hi nu lam nei lou. Nu ho nei vi insung mi. Numei sese chu. Ahin, kigen chanu khat in, phung dang khat ahin loi a. Ahi jeh chu, ama jeh a chu, nu lam na hung hi ve, nu lam. Ti chu pasal ho jouse hi nu lam ahung hi tai. Nangho jal a kona pasal jouse nu lam hung hi ahitan. Nangho hi mi thupi nei ve. Hijeh chun tuna hi, kihettona, nu lam sanggol kiti hi, hiti ahi ti chu hung kiseidoh ahin, hiche dungjuia hi tuna hi, saba hi, nu lam sa hi, pasal hung kipe ding. Pasal ho hung kipe ding ahin, nangho jal a kona, na jite uvin, nu lam hina saba, akisan u hi, athupina hi, nangho thupina hi, hichu nahet. Tin, tu hin, tu bul pa, pasal sese, akop a hung. Pasal sese chu hinpe ro pat in lang. Anupa akop a hung. Ijat nang ba. Akop a hung sese chu hinpe ro lang. Pasal sese. Pasal hung sese hinpe ro.